Hello, good day everyone. So this will be our continuation about our last topic about open channel flow. So ngayon pag-uusapan naman natin yung all about critical flow. Kasi last time, uh, it's all about the basic information about the open channel flow. Diba? So uh, pinag-usapan natin yung subcritical at pinag-usapan rin natin yung supercritical. Ngayon pag-uusapan natin yung type of critical flow. Okay? Let's begin. So, kailan ba natin malalaman if ang type of flow natin is critical? So, masasabi natin na it is critical when your fruits number is equal to 1. Okay, yun na yung sinabi ko. Recap tayo ng konti sa ating uh, identification of your fruits number. Diba, sabi natin if your Fn is lesser than 1, that would be subcritical or slow or tranquil yung flow ng tubig ninyo or flow ng fluid ninyo. If Fn is greater than 1, therefore the flow of your fluid is supercritical flow. Ibig sabihin, sobrang bilis niya. Okay? So, in between, if in, in between the supercritical and the subcritical is your critical flow where your Fn is equal to 1. Okay? So, saka natin din siya masasabi na critical flow if your specific energy is minimum. Ano ba yung specific energy natin? Di ba That would be your variable E. Okay? So, masasabi rin natin na critical flow siya if your discharge is maximum. So, kung naalala nyo doon sa diagram natin last time, no? Na ko sa inyo. So, ito yung maging diagram natin. Your vertical, that would be spe uh, specifically your depth. To be considered, your horizontal is your discharge, which is yung Q. So, you have your Fn is lesser than 1, that would be your upper stage. Tama? So, your Fn is equals to 1, that would be your critical stage. If your Fn is greater than 1, that is your lower stage. So, masasabi rin natin na... Uh, the flow is critical when you will be having your maximum discharge. Yung maximum discharge natin is nangyayari sa critical stage natin. So, it is considered as critical also if the depth of flow, no, yung tubig natin, is considered as a critical depth. So, ang value natin for critical depth or ang ating uh, value, variable for critical depth that is considered as DC. Actually, wala naman masyadong nag-change doon sa principle, doon sa idea ng open flow. Uh, open channel flow na diniscuss natin last time it is just uh, critical depth yung kinoconsider natin. Meron na tayong kinoconsider na Fn is equals to 1. But the idea itself on how it is being solved, no, parehas pa rin siya sa uh, nagdaang topic natin. So for non-rectangular discharge, you can solve for your discharge, for your area or for your top width, no, that would be Q squared over g is equal to a cube over b. Your Q that would be your discharge. Isulat so ko na lang dito. Pero alam naman natin that your Q stands for your discharge. Your A that would be the area of that section or your area of your channel. your b that would be your top width okay top width of the channel Okay. So for that is for non-rectangular only. Okay, for rectangular meron siyang sariling formula which is napaka-special niya. Parehas pa rin doon sa last time no na we have discussed. So you have here Q squared divided by G is equals to DC cube. Yung DC natin that is considered as your critical depth. Okay? So meron tayong dito your Q that is called as your unit flow discharge. Okay? That is the rate of flow per length that is why your unit for your uh, unit flow discharge that would be m cube or m cubic meter per second per meter that is your rate of flow per length okay so your q or your unit flow discharge can also be solved by velocity times the depth is equals to q divided by b or that would be the discharge divided by the top width of the channel So sabi natin kanina, kapag critical flow tayo, ibig sabihin yung specific energy natin would also be uh, minimum. So you have different equation or different formula, formula. kapag specific energy yung pinag-uusapan, that would be three halves of DC. That would be three halves of your critical depth, yung magiging uh, specific energy natin. So E is equals to three halves of DC. So, you can solve also for your critical velocity no square root of gdc. So, these formulas is uh, for rectangular channel alone. Okay? Napaka-special niya. So, you have here critical for all sections sa ating formula. So, ibig sabihin, mapa-rectangular, mapa-circular, mapa-triangular, mapa, mapa, mapa trapezoidal mapa channel is pwede siya. So, you have your critical uh, kinetic energy. No, that would be DC. Hindi ko nakikita. Wait lang. That would be DC over 2 is equal to VC square divided by 2G. That would be critical, half of your critical depth is equal to your critical velocity divided by 2 of your gravity. Ano ba yung, excuse me, ano ba yung kinetic energy? Di ba ito yung energy na napoposess natin due to motion. Okay, kaya rin natin siya kinukuha. So you have here your hydraulic depth, no? That can be solved divided by I by the formula of area divided by your top width. Lagay ko pa rin para maalala natin. Area divided by top width. Okay, your critical velocity for all sections, okay, can be solved by Vc is equals to square root of G. Uh, times AB. So, your sector factor, that would be the product of your water and the square root of your, and the product of water area and the foot of your hydraulic tap. Yes, tama. That would be A times square root of AB. Yung area natin na kinukonsider is yung area ng tubig na inside of our channel. Hindi para dapat section itong ilagay natin dito para hindi kayo makonfuse. Okay? So, sinasabi natin siyang critical, no? critical flow when the flow generates uh, disturbance or obstruction sa ating flow. Okay? Like yung sinabi ko kanina from subcritical, from subcritical, yung flow natin nagiging super critical. So, bago siya maging super critical, dinodisturb niya muna yung flow of water. So, dumadaan muna siya sa kanyang critical stage. Parang yung sa flow na lang nga sa dagat, di ba? Yung sa gitna ng dagat natin, yung flow niya minimal lang, tranquil lang, slow lang. So, kinoconsider natin siya as sub-critical. Tama? But, pagpupunta tayo sa shore or sa dalampasigan natin, di ba? Yung flow ng water is napapansin natin mabilis na it's because of the wave. Okay? So, bago siya naging, so that is considered as supercritical. Tama? So, bago siya naging supercritical, no nagiging critical mo na siya kasi from subcritical naging critical tapos magiging super critical kasi dinidisturb ng critical yung flow ng tubig natin from slow to rapid flow Okay? So, same concept lang pa rin no, sa pag-solve natin. Yun lang nga, meron tayong consider na critical. So, you have here a problem. Sabi niya dito that, ah uh, ah, ganito na lang. Wag muna tayo sa problem. Ah, sige, tayo sa problem para mas maintindihan nyo. Yun lang naman pa rin eh. For example na lang, sige, insert ko na lang dito. No? Kapag rectangular natin, it is your height of your water, the height of your water to be considered as DC. Kasi critical. But the depth itself, that would be B. So ano yung magiging area natin? That would be B times DC. Kasi nga, critical. How about naman meron tayong triangular channel? Okay, triangular channel and we have a height of DC and you have a top width of b. Ano yung magiging area natin dito? That would be, and this is considered as theta. So you have an area of one half b times DC, tama? So you have a trapezoidal channel or a trapezoid channel. So this one is theta and this one is theta. So the height of this channel is considered as DC so ano yung magiging area natin dito that uh, this is uh, bottom width and this is top width so you have b plus b divided by 2 times your dc so itong tatlong areas nito is considered as an area of a critical channel tama so paano yung perimeter for example ito perimeter ng ating uh, rectangular channel so yung magiging perimeter niya is also critical. Kasi you have a critical height for your critical open channel. So, ibig sabihin, ang magiging uh, perimeter niya, that would be DC plus B plus DC. Okay? Or simplify, no, that will become 2DC plus B. Yan yung magiging perimeter natin. Okay? So, ano pa ba? For example, you have a critical velocity. Di ba yung critical velocity, ay yung velocity natin, usually, ginagamit natin would be your mannings. Tama, pwede rin yun, gamitin. So, you will have V is equal to 1 over N, R2 thirds s one half. But since critical yung pinag-uusapan natin, therefore, your velocity is considered as critical and your slope is considered as critical. Okay, the same solving, no, sa last time, kaya lang, kino consider natin yung depth natin as a critical one sige para mas maintindihan let us try to solve this problem i think i have two problems lang naman for this uh, topic kasi napaka easy lang no additional information lang about sa inyo okay so you have here a rectangular channel that has a steady flow of 6 uh, cubic meter per second for a rectangular channel and having a bottom width of 5 meter and a 2 meter high and is equal to 0.00 ay 0.05. Okay. So according sa problem, hindi nga pa sinabi na critical agad yung magiging flow ninyo. Take note, sabi niyo, oh, yung flow natin for this problem is steady flow. Ibig sabihin hindi niyo siya agad i assume that your flow is critical unless otherwise it is stated. Okay? So, pansinin natin yung problem. For problem number one, normal slope, ibig sabihin, hindi pa siya considered as critical. But for your B and C, so sabi nila na dito, halatang halata naman, so you have a word critical, so hahanapin natin critical depth and critical slope. Ibig sabihin, itong letter A, normal lang, walang pagbabago, walang critical. It's either subcritical or super critical. Okay? For B and C, that is when your Fn is equal to 1. Okay, so let us try to draw our channel. So sabi niya rectangular channel tayo. So meron siyang bottom width na 5 meters at meron siyang height of your water or height of your channel so to be considered that would be 2 meter size. So wala man siyang sinabi na height of the water. No? So let us assume that the height of the open channel is also the height of your water surface. Okay, so meron tayong 2 meters. Ano pa ba? So you have given Q. No, last sulat natin yung mga given natin. You have 6 cubic meters per second and you have your roughness coefficient at 0.05. Okay, so hinahanap natin yung ating normal slope for letter A. So slope, that would be equivalent to your S. Okay, saan so ba natin makikita yung slope natin na formula? That would be sa Mannings. Tama? So you have V is equals to 1 over N, R2 thirds S 1 half. So you have N, yung R pwede natin makuha. Ang problema, wala tayong V. So paano natin makukuha ang V natin? We can solve for the V using your discharge. Okay? So you have Q is equals to AV. So you have your 6 is equals ang area natin na rectangular. Therefore, you have 5 times 2 times V. Therefore, the value of your V, that would be, I think that would be 0.6. paki confirm na lang ha, sa kalikyo ninyo. That would be 0.6. How about our R or our hydraulic radius? Our R consists A over P, where your P would be your wetted perimeter. So you have 5 times 2 divided by 2 plus 5 and the other 2 I hope gets nga na yan paano kunin. So, your hydraulic radius is 1.111. Sorry for the dogs ha. Kung naririnig nyo man, tigkao na magod. sige, sige. So, dito kasi ako sa bahay, nag-feel kasi sobrang hina ng internet sa school. So, sige na lang, bear with it. So, sige. So, let us try to solve for the value of your normal slope. Okay. So meron tayong velocity kanina na 0.6. Ayun, niya magsulat. 0.6 is equals to 1 over 0.05. Pakikalikyo niya na lang agad habang sinusulat ko yung values. 2 thirds s 1 half. So upon computing no earlier, the value of my s that would be 0 0.0000. 7, 0, 4. So, kindly uh, confirm na lang no, kapag nagsasolve kayo. And let me know if the value is wrong para ma-change natin. Okay? For letter B, hinahanap natin yung critical depth. Pag sinatin critical depth, that would be DC. So, that would be unknown. Okay, so based on formula, ano ba yung gamitin natin? That would be your Q squared divided by G is equals to DC cube. Okay? So, anong tawag natin sa cube? That would be your unit flow discharge. So, ang mnemonics namin, no, nahihiyak siya Ang mnemonics namin ito no, nagre-review kami, no, it is kicking ginahasa for three days. Okay? Kicking ginahasa for three days. Ano ba yung uh, mnemonics ko nga sa first number natin? That would be kicking kiki, ano nga yun? Kicking basa, a-a-a, ginahasa. Diba? That would be your FN. No? sa uh, yung tinuro ko sa inyo ng mnemonics. But it's up to you kung anong mnemonics yung gamitin nyo para mas ma-memorize nyo, no? So ako, na-memorize ko na to two years ago pa hanggang ngayong alalang-alala ko pa. No, that would be Q squared B over A cube G. So our mnemonics for this, sa I amin mean nila, ceremonies no that will be kicking basa a, a, a ginhasa, but it's up to you no it's up to you ano yung magiging uh, catchy na mnemonics niyo so for this one for your unit i uh, for your de critical depth no ang mnemonics namin dito is your kicking ginahasa for 3 days 3 days siya it's because your critical depth is raised to 3 so catchy siya so it's up to you no how you memorize that one Okay, so ano na tayo? So formula for your uh, for your Q, your small letter Q or your unit flow discharge that would be Q is equal to ano nga yon, Is equals to your QB. Okay, your Q stands for a six cubic meters. Our B is considered as a lanyan five meters. Tama? So, di ba sabi ko sa inyo, yung unit flow discharge nyo is unit rate, your unit, ay, I mean, your rate of flow per length or per meters. So, you have here, cubic meters per second per meter. So, ilan ito? Ilan yung magiging Q natin? Is it 1.2? Dahil lang. Tingnan tingin tayo ng calculator. 6 divided by 5. Yes, that is 1.2. So you have a unit flow of discharge at 1.2 cubic meters per seconds per meter. Therefore, pwede na natin makuha yung inyong discharge or I mean yung critical depth ninyo. So you have 1.2 squared divided by 9.81 is equals to DC cube. So, para hindi na kayo mag-shift solve, mag root na lang tayo. Di ba? Pwede naman yun. So Di ba? Magiging DC is equals is equals to the cube root. Diba ba? Magiging cube root siya. Is equals to the cube root of 1.2 squared divided by 9.81. So, ilan yung magiging value ng critical depth natin? That would be 0.528. Pakiconfirm na lang ha kapag nagsolve kayo. Okay. Very good. So for letter C, hinahanap natin yung critical slope ninyo. So ibig sabihin, yung data na binigay sa atin ng problem is not the data anymore. I mean, most specifically, yung height natin. Kasi we observed that the critical depth natin will be 5. 0.528. So, gagawa tayo ng bagong section natin. Kasi kinakailangan natin yung critical slope eh. Kasi itong dimension na ito, itong 2 meters and 5 meters, bibigay siya ng slope na 0.00704, which is a normal slope. So, ngayon, kukunin natin yung critical flow natin or critical slope natin, magbabago yung depth of flow natin it is considered as your DC or that would be 0.5 0.528. But the width of the channel is still the same. Kasi ano lang ba yung considerations natin na critical siya? Di ba ang height lang? The width itself is hindi siya kasali. Okay? So ano pa ba? Hmm? Di ba meron, pwede manings? Yes, pwede tayo gumawa ng manings. That would be VC 1 over N are two-thirds as one-half. So, pero wag na natin pahirapan yung sarili natin. Di ba, I have mentioned a, an equation for your critical velocity for your uh, rectangular channel alone. So, ito yung VC is equal to square root of GDC. Therefore, ah, ganun pa rin pala. Kukunin lang pala natin yan. Yeah. Sorry. Kukunin lang pala natin yung critical velocity. nawala sa mind ko, akala ko, ah uh, velocity yung kinukuha natin. So, kung makukuha natin yung velocity ninyo through a formula of square root of GTC. So, ilan yung magiging critical velocity natin? I think that would be 2.276. pag confirm na lang. Okay. So using the formula of your manning, we can get the value of your critical slope. So I got a value of 0.00353. So confirm yun na lang, no? Para pag-solve ninyo. So your VC, that would be 0.276. Yung R ninyo is the R of our new uh, section. Yung S ninyo, that is considered as your critical slope. Okay, so last example for this topic, no, you have a trapezoidal channel. So same lang, no, normal palang yung binibigay niya, normal uh, sections. So hanapin natin yung slope, yung critical depth, and yung critical slope natin. So idraw mo natin siya. But then again, wala siyang sinabi na angle, therefore, ibig sabihin, bakit yun? Ah, may slope pala siya binigay. Okay, okay tatabunan kasi yan 1 is to 1 yung magiging slope pala natin. Draw ko muna. So meron tayong bottom width which is 6 meters Ah, same sa sample natin last time. Now, so you have a height of 1.8 meters. So this is consider as 1.8 also kasi ang slope natin is 1 is to 1. This is 6 This is also 1.8. Therefore, your top width is considered as 9.6. Tama ba? Confirm natin. 6 plus 1.8 times 2. Yes, that is considered as 9.6. So, hahanapin daw natin yung inyong normal slope. Okay, so for your normal slope, dito na lang tayo. A, ah, dito natin yung sulat pala yung Q, you have 10.1 and you have your N as uh, 0.015. So you have your V is equals to 1 over N, R2 thirds, S1 half. Ibig sabihin normal lang, it is based on our last topic. So hindi ko na siya isusulat ha. I hope alam niyo na paano ang pagkuha ng inyong perimeter. So ilan yung maging slope natin? Sige, pakitry nyo nga and kindly confirm if tama yung answer natin. Okay, I get the value for your critical I, I mean for your normal slope, no? Paki-confirm lang that would be 0. Point, that would be 0.00468. Paki-confirm na lang if our slope is correct. Okay, for letter B, hinahanap natin yung critical depth ninyo. So, since it is a trapezoid, hindi natin pwede makagamit yung Q squared over G is equal to DC cube because this formula is exclusive only for your rectangular. Okay, so paano nyo makukuha yung critical depth ninyo? Gamitin natin yung formula. So, you have your Q squared divided by G is equals to A cube over B. So, ang mnemonics naman namin dito, no, that will be kicking ginahasa, a, a a basa. So, it's up to you, no, kung susundin niyo yan. That will be kicking ginahasa is equals to a, a a basa. Okay, that's how we make our mnemonics, no, when we are uh, nagre-review. So, sige, kunin natin yung inyong uh, bagong cross-section considering na critical na yung ating kinukuha. Okay, so you have your B, yung height natin is considered as DC. So, this one is DC, this one is B, and this one is considered as DC. So, ibig sabihin, yung total tab width natin, that is equivalent to 2DC plus B. Okay? Or that is 2DC plus 6. Kasi yung bottom width natin is equivalent to 6. How about your area? Your area is equivalent to Di ba ito yung area ng ating trapezoid? That would be B plus B divided by 2 times H. So, yung big letter B natin, no, big letter B natin top that is considered as 2DC plus 6 plus yung bottom width natin that is equivalent to, bakit B? Diretso na lang natin. That is equivalent to 6, tama? Divided by 2 times yung height natin is considered as DC also. Okay, so simplify natin, cancel, okay, this cancel, cancel, that is equivalent to 1. So 6 plus 6, that is equals to 12, tama, times DC. So you have A is equals to DC plus 12 times your DC. Yan yung magiging area natin. Okay, apply natin dito sa ating equation. So you will have 10.1 squared divided by 9.81 times your area which is dc plus 12 times dc divided by your b which is yung b natin that is 2dc plus 6. Okay, can we get or solve for the value of our critical depth? So, upon solving a while ago, I got the equation or I get the value of 0 point 0.637 meter. So, kindly confirm na lang everyone of this value. Okay, so proceed tayo for letter C. Kukunin natin yung critical slope natin. Same sa ginawa natin kanina. No? So, you have here yung sa mannings natin which is V is equals to 1 over N or 2 thirds S 1 half. So, it is considered as critical slope. So, kinakailangan din natin kunin yung critical velocity natin. So, ang problema natin dito is that wala tayong formula for your critical velocity. Not unlike sa rectangular ninyo, na meron kayong square root of GDC. Tama ba? So, dito, don't worry. Pwede nyo pa rin makuha ang inyong critical velocity using your discharge. Okay? So, you have Q is equals to AV. Pero paano natin siya magkoconsider as critical? Yung area ninyo, yun yung consider natin ninyo as critical, critical para makuha nyo rin yung critical velocity. Okay? So meron tayong discharge na 10.1 is equals to an area. So, meron tayong DC plus 12 times DC. So, you have 0.637 plus 12 times 0. 637 times your V. Yung V natin dyan is considered as critical velocity na. Okay? So, your VC, kaya siya naging critical kasi critical yung area na ginamit natin. I hope naintindihan yan. So, you have 2.389 meters per second. So, using your Manning's formula, kindly solve for the value of your slope. So, I got uh, a value of 0.2 0029. Can you confirm na lang yan ha? Once na nag-solve kayo for this value. Okay. So that ends our topic for this day. So thank you for waiting for this uh, uh, video lecture. No? It's supposed to be. No? Earlier ko po na sensing nyo. But then again, ang internet connection natin is not stable. So okay lang. No, so Yin Lang, so I hope you learned something, so this is our last topic for your midterm, for our midterm. So thank you everyone, and God bless.